Atención. Este aviso es cortesía de su sistema local de emergencias, transmitiendo el día 22 de mayo de 1960, hora 15:08. Aproximadamente 6.2 grados y subiendo, se ha detectado recientemente por la zona de Traiguén, provincia de Malleco. Por favor le pedimos que mantenga la calma y se aguarde en el lugar seguro más cercano, ya que no sabemos hasta qué magnitud podría llegar este terremoto, y tampoco sabemos cuándo parará.